Bajo la dirección de Olinto Medina se inicia en 1963 el Sexteto Juventud. Aunque tenía un sonido original, era bastante ambiguo, prescindía de metales, pero incluía guitarra eléctrica, una rareza para un conjunto latino. Se cree que parte de su éxito se debió al cantante y percusionista Carlos Tabaco Quintana. Sandra Mora, que tiene la Sandra Mora, que a toda hora llora, que llora. Otro grupo que destacó fue Los Dementes, del pianista y arreglista Ray Pérez, creado en 1965 en Maracaibo. Apártate de la calle, Perico. Incidió en el desarrollo de la salsa venezolana, pues fue la primera en adoptar el esquema neoyorquino, puntualmente el de La Perfecta, de Eddie Palmieri. También se conformó el Combo Latino, dirigido por el percusionista y timbalero Roberto Monserrat, a quien luego en 1965 relevó en la dirección Federico Betancourt. Su primer LP grabado en 1966, llamado Llegó la Salsa, marcó el inicio de lo que sería un nuevo momento musical en el Caribe. Pobre Cocolía, pobre Cocolía, caballero, pobre Cocolía, se lo llevó la policía. En 1972 irrumpió maravillosamente en la escena musical la Dimensión Latina, sin duda la agrupación más importante conocida en Venezuela. Yo sé que tú, mi amor, no podrás olvidar los besos que te di en tu boca sensual. Con Oscar de León como cantante y bajista, a quien luego se le sumó Vladimir Lozano, en poco tiempo se convirtieron en ídolos nacionales. Esta agrupación fue para el venezolano la referencia más directa y cercana del movimiento salsero. Me contaron los abuelos que hace tiempo navegaba en el Cesar una piragua. Del 74 al 76, varios discos compilaron sus más grandes temas, tanto que su ascenso no se hizo esperar. Frutas, ¿quién quiere comprarme frutas? Presentaciones en vivo, en radio, televisión y hasta en la cuna de la salsa, Nueva York, fueron producto de la fama adquirida. Todo iba muy bien hasta que Oscar de León anuncia su carrera por cuenta propia e inicia un rosario de nuevas incorporaciones, divisiones, reagrupamientos que aún se mantienen.